Kadokave aphan Palm Sunday akardom pajirlo, kardom. Pini lake pirthe angkangpi Christian atum Jisu Christ anong kethe pen Jerusalem kelutdam bangso arni aphan kachikomudun pen jaimek ke-endun, mate bangso arni aphan Palm Sunday mate Sotoli arvo arni pusi pudamlo. Atheke bangso arni ke-ongpi arat atum Sotoli arvo chordamsi Jisu gadha athak ingni lun pen kevang un ahut, bangso Sotoli arvo Jisu kedam atovar limdunlo, lapen Sotoli arvo kave atum methang kachi-um ape, kachingchoi achoi chiploksi, che-ensi, Jisu kedam atovar limdunsi, kadokave arat hadak kedo-an arat atum hangjusi pulo, "Hosanna, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Marka angdengpi 11 angdengso 9 along ke-ongpi arat atum lapusonsi hangjulo." Lapen bangso alam Matthew, Mark, Luke, John, la gospel phli along sitame kethan pon do, lapen ke-record pon do. Palms mate Sotoli arvo lake isi ningkangsam lapen kehai bangso angthek aphansi enponlo. Jisu Christ gadha athak ingni lun pen alangli Jerusalem damlo. Lapen gadha kopi apotsi enpon ma pulo tangte, gadha athak alangli kangni lake isi alangli chepangdeipik pu angthek aphansi enponlo. Ake-ongpi arat amonit atum Jisu Christ aphan aning arong pen alangli pirthe kedo un ahut kithi abang aphan ta parenglo, amek kave aphan tame amek pachecherlo. Lapusonsi ke-ongpi manghumeme keme akam alangli keklem kethekdun long pen apot hangju hangju ke-ongpi dolo sitame lang angbong ke-ongpi atum Jisu aphan chini sitame ro ingtungte, anong pathedun ingtungte, lapen ajok nithum arni dunde. Lapusonsi Matthew angdengpi 21 angdengso 10 pen 11 along, labangso abang komat armu atum thaksi pulo, labangso abangke Galilee adet Nazareth amontri Jisu lo pusi thakdunlo, pusi ladak Matthew along thanlo. Ake-ongpi atum Jisu aphan anong pathelo, ingthum arni dunlo aning arong pen, Sotoli arvo methang chu-um ape ri pen, bonta me nipho kechok ahut abangke anong kapathe apot avedet. Jisu Christ aphan nangkhamkhelo, lapen nangkhamkhe pen apot kapathiji aphan anta me alangliphan danlo. Kapathiji aphan monit atum hangjulo. Pilat halatum aphan arjulo, tangte Khristo pu a-Jisu aphan ne kopisi klem nangpo? Latum kadokave thaksi pulo, alangliphan hengparpan athak pathinon. Matthew angdengpi 27 angdengso 22 along lapusonsi ke-ongpi atum Jisu aphan chini sitame kapathiji aphansi hangju hangjulo. Jisu Christ mate Jisu Jerusalem kedam un ahut amethang chinilo. Arnisi arni alangli thivekji, lapen alangli thidet pen aphi alangliphan thengparpan athak sakji, pathiji, lapen ke pirthe along alangli akai nangjutvekji, lapen ke monit apap adular alangli chinangvekji pu alangli chini pame. Jisu ke pirthe kachari akimi kepathir aphan le labangso pirthe along kevang kali. Bonsitame ilitum aning nangkelarji aphan lapen itum aphan pap pen kepejokji aphan lake alangli nangthisi Kithi along pen puthot nangkethurthurji aphansi alangli vanglo. Nangli lapen neli tame papilo. Lapen nangli lapen neli tame Arnam aphan kedan, kachedan ahut do. Bonsitame pini Palm Sunday alamthe pen apot Arnam itum aphan nenghonlang pu henlo itum kachethan, neli pen kachethan kangtung abangke. Arnam itum aphan nenghonlang. Atheke Arnam itum apap aiki tame nangkediaji aphan alangli nenghongdinglang. Aiki tame alangli ke nenghongding. 1 Peter angdengpi 3 angdengso 18. Atheke ilitum aphan Arnam adung-i keponjisi papi atum apharman dhoromi abang, atheke Khristo pap heihei apot eboipetsi kaiki aphan thilot tanglo. Alangliphan a-ok ke pathilo, bonta akarjong ke parengthulo. Lahenlo pini alangliphan kekroi atum anke alangli pen diya longji, lapen alangli pen apot, alangli kithi pen puthot kerengthu pen apot kadokave sitame rengthuji pusi itum aphan ichaklo. Kachethan aputhak abangphutin aphan Arnam hirjume papenang.